كمال علي، واش درت انا ما درتوش انت، وتكتب بالعربيه، donc داب، parce qu'il faut le dire، اللغة العربية imposa ها لنا de Gaulle باه يرجعنا دواب ونجح. donc داب كيما انت كمال علي، تقول لي انت حياتك الا تحكي واش درت في حياتي انا، كنت عايش ربع حياتك ما ديروش، يا بهيم، يا كافي، يا كعبه. Non non احمد، لازم الناس يعرفوا حياتي انا elle est pleine من قريب من 15 سنة و elle est pleine معمره، نكتب كتابات وكتابات على حياتي dans tous les sens. مادام تضحك parce que là c'est vrai. بهيم كيما هذا، فهمت علاش يجيو؟ ما فهمتش، je comprends pas pourquoi ils viennent sur le live، وعلى بالهم بلي نسبهم، وعند ربي نسبهم. يحبوا الياس، y a des gens qui aiment bien. Qui aiment exactement، je pense، je pense، je pense، je pense، je pense، je pense. Tu peux pas le penser، tu dois être certain. خلاص، je suis donc si tu es certain احمد، انا ثاني نتبعك la certitude تاعك. الياس، الياس يرحم والديك، يرحم والديك، واحد يسبك خطره وتزيد تولي c'est que تحب سبان. Deuxième chose, Lies, c'est très important. واحد, je vais pas le citer. Oui. Je communique avec lui, مسكين، c'est un très gentil garçon. قال لي je peux pas comprendre. Il m'a envoyé un mot, c'est-à-dire une sorte de... Il m'a envoyé un mot هكذا. قال لي je comprends pas. قال لي vous n'arrêtez pas، Lies Rahmani n'arrête pas يسب الناس، etc. Et vous, monsieur Bouakez, قال لي bon, vous, vous êtes quelqu'un de sage, vous essayez toujours de remettre les choses en place diplomatiquement, mais eux, ils cassent tout. يكسروا في كل شيء، etc. etc. قلت له oui. قال لي mais c'est pas possible هذه، c'est pas possible. قال لي، قلت له oui، قلت له mais vous dites vous-même que j'essaie de remettre de l'ordre، نقول لهم بالعقل. قال لي oui. قلت له imaginez-vous لو كان نروح كيف تسلكوا معاهم؟ Parce que درك راني انا و je remets l'ordre يسبوا، كي نروح كيف نديروا؟ سكت مسكين، ما قال والو. Non mais parfois نضحكوا، mais حمد شوف، احنا le message qu'on veut porter، d'ailleurs شوفوا، نهار الجمعة j'invite الجزائريين تاع الصح، les vrais اللي يحبوا الجزائر، يتبعونا sur le programme de l'agriculture، ça sera toute la nuit. تعرفوا واش عندنا امكانيات potentielles و quels sont les mécanismes اللي نقدروا نخلقوهم très rapidement باش نوقفوا البلاد على رجلها. Mais حنا درك ما en fait ما فهمناش، لكن الشعب فاقد الثقة من كلش، ما عليه الا يحكم البحر ويقطع، parce que هادو كون تكملوا هكذا رايحين يحطموكم عن اخركم، وما يخلعهم لا، شوفوا، ما يخلعهم لا بو لحية، لا بو منقوشه، لا الامام اللي زفر في المسجد، ما يخلعهم حتى واحد. كاين واحد ال mécanisme كون ينحط en place توليو كيما البرازيل والمكسيك برك، كيما certains pays تاع l'Amérique latine. ال médecin légiste تخدم H24، elle est débordée. Donc جا الوقت اولا une fraternité algérienne لازمها تعاود تحيا من جديد، كي نقول algérienne numidienne. زوج، خلق مناخ تاع ثقة في برامج، في اطروحات، في افكار، dans des idées، dans des propositions، dans des théories، dans une idéologie، dans un programme. C'est le moment، sinon le système هذا ما تغلبوهش، ما تغلبوهش. شوفوا، اقسم بالله العلي العظيم وكتابه الكريم، ال système هذا كون درك d'ici 2 secondes يقول تبون هز bagage ك، درك تسمعوا une annonce في la télé هز bagage و. شنقريحه pareil، ما يسوى والو، c'est les serviteurs du diable، خدامين الشيطان. كيما درك كون تركيا وقطر يقولوا الرشاد والكرامة بلع. اغلق، يبلعوا يغلقوا. كون يقول لهم اشطحوا ارقصوا تبون، درك يرقصوا. يقول لك حوار وماذا بينا الحوار ونطيحوا بزولة الرحمة و je sais pas quoi، ويبداو يغنيو. داير شفناهم حبوا يتحاور، حب يتحاور مع قايد صالح زيطوط، قايد صالح الجاهل l'a envoyé balader. جا تبون قال لك نعطيوه 10 ايام نشوفوا واش يدير، حبوا يتحاوروا معاه، زاد les a envoyés balader. حاطين روحهم حاجة الاسلاميين هادو، ماكم والو، ماكم والو، absolument rien et vous ne valez rien. قال لك العصابات نحات. يا ودي ال système واش من عصابة، واش من عصابة؟ خبيتو سلال ويحيى، وين هما داير؟ واش من حبس؟ بالك الشعب نساه. Toutes ces questions, ils se les posent pas les gens, Lies. Non mais هذه ما نقدروش نطلبوها من الشعب، parce que الشعب ينسى حوايج بزاف. لا، je parle pas de الشعب. حنا ما نساوش. Il y a quand même une élite en Algérie qui se croit élite. Je sais pas, le questionnement peut se faire poser par une certaine opposition qui n'existe pas en Algérie, certes, mais elle pourrait discuter de ces sujets-là. Elle pourrait se poser des questions. Ouyahia, Bedoui. Ahmed, il se pose, شوف, il se pose les questions هادو، mais في قلوبهم الداخل. Ils peuvent pas s'exprimer, ما يقدرش. Si tu as vu une dernière vidéo il y a quelques jours تاع مزيان هذاك في الجزائر، اليوتيوبر تاع الجزائر، قال لك j'ai appelé personnellement زبيدة عسول، قلت لها كيف ما تحركوش وكاع، قالت لك elle lui a répondu ben vous savez on est menacé ou je parle hein, madame Zoubida Assoul pour vous dire que c'est pas vrai, il l'a dit en live hein. قالت له on est menacé c'est مزيان, on peut pas bouger comme on veut. Donc elle rejoint ce que tu disais, l'opposition ما تقدر دير في الداخل، ما تقدر دير والو. يقولها طبطب trop tard. لا طبطب قال لك تخاف. انا نقولها طبطب trop tard، c'est trop tard احمد. Voilà, Bouchachi, tous ces gens-là, انا ما فهمتش انا. بومعلا, tout ça, pourquoi ils viennent pas discuter avec le CRN؟ احمد لا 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 احمد، non non, je suis désolé، بالك انت en tant que président تقبلهم، انا ما نديسكوتيش معاهم parce que عيطنا لهم plusieurs fois. هادو pour moi c'est des salauds, c'est des salopards, c'est des حركه, c'est des opportunistes. ولا هذه ياسر كان يجوا نقبلوهم. نقول لك حاجه احمد، اقبلهم على روحك، y a pas de problème، mais انا jamais نقبلهم الناس هادو personnellement، parce que علاه؟ ربي وحده على بالو واش كاين في القلوب، comme انا مانيش رب ما على باليش. Donc un traître un jour est un traître toujours. Je suis radical، الله غالب. لا لا، je peux te comprendre. Hein. Tu imagines Ahmed غدوة Non, mais allez. On les a invités plusieurs fois. Hein. C'est pas la première fois qu'on les invite. Hein. يا ولدي, on les a invités plusieurs fois, Ahmed. Je sais que tu es conciliant. On leur a donné même 72 heures. Ils se reposent et Tu es conciliant, tu es ouvert, mais imagine une transition وين غدوة يقعد معاك طابو وبومالا في la transition، ما يكسروها لك. Parce que c'est des pions.